procjena auta nakon auto udesa i originalni dijelovi na autu ili ne. Zdravo, ja sam Nedim Ramić, advokat za auto udese ovdje u St. Louisu i malo prije sam imao poziv baš u vezi ovoga pitanja gdje je klijent napravio procjenu štete na autu i malo kasnije osiguranje je napravilo svoju procjenu i ta je procjena bila puno manja nego što je on napravio. I onda on mene pita zakonski da li oni imaju pravo to da rade. Nažalost imaju. Znači zakon ovdje u Missouriju kaže da osiguranje vama mora popraviti auto i dovesti ga u isto stanje u kojem je bilo prije udesa i da vas ne košta ništa. Što znači da ako vi imate procjenu koja je veća od procjene koje ima osiguranje, nažalost osiguranje zakonski mora vama samo isplatiti tu manju procjenu što oni imaju, ako ta procjena može popraviti vaše auto i može ga dovesti u stanje u kakvom je bilo prije udesa. I u sklopu tog pitanja on je mene pitao da li oni moraju koristiti originalne dijelove od proizvođača tog auta, Volkswagen u ovome slučaju, ili mogu koristiti neoriginalne dijelove. Jel? Nažalost, isto tako u Missouri zakon dozvoljava osiguranjima da koriste slične dijelove i neoriginalne. Kao što znamo, originalni dijelovi inače koštaju duplo skuplje nego dijelovi koji su napravljeni nakon proizvodnje tog auta od drugih proizvođača, jeli, i ne od proizvođača tog automobila, to jeste Volkswagena. Znači, zakonski oni imaju pravo da koriste te dijelove pošto su jeftini. Ali moramo, znači, još uvijek imati u vidu da oni moraju popraviti to auto da bude u istom stanju u kojem je bilo prije ovoga udesa. Ako imate bilo kakvih pitanja vezano za auto udese ovdje u St. Louisu, nazovite me na 314 352 6800. Hvala i prijatno.